Drodzy Państwo, następna artystka. Aha, czy Państwo zauważyliście moją muszkę? To jest ta? Podoba się? Do następnego wyjścia założę tę drugą i wtedy może teraz usłyszę oklaski. Zmierzyliśmy decybele i jak wyjdę w następną muszką, to zmierzymy następne decybele i wtedy już przy tej muszce zostanę albo zdejmę w ogóle. To znaczy muszkę zdejmę. Zuza Wiśniewska wystąpi za chwilę przed nami. Wow! Widzę, że już znajoma. Tak, cudna jest, jest tutaj, o, właśnie koło nas. Pochodząca z Torunia, tekściarka, wykonawczyni piosenki autorskiej i artystycznej. Na scenie oprócz jej samej towarzyszy Janek. Tak, nie, Janek jest. Janek to są ukulele. Janek to jest ten mały instrument. Ukłoń się, Janek! Janek, ukłoń się. O, Janek się ukłonił. Prywatnie fanka poetyki w szerokim tego słowa znaczeniu. Kotów. Kto lubi koty? Brawo. Nie? Pan powie miał. Pan powie miał, to pana żona polubi i pan też polubi koty. A żona też nie lubi kotów? No żartujecie chyba. Niemożliwe. Rozumiem, że pan jest takim kocurem. Właśnie widzę. Ale herbatę pan lubi też? Też. Herbatę też. Bo Zuza też jest, jej ulubionym napojem jest herbata. Moja żona też właściwie lubi herbaty. Zawsze jak mówi kolejne piwo, ja mówię kolejna herbata. Zuza nie stroni od nowych doświadczeń. Nie wiem, co pod tym wszystkim rozumieć, ale myślę, że to jest dobrze, żeby nie stronić od nowych doświadczeń. Napędzają jej zapał do tworzenia. Warto przypomnieć, że Zuza była laureatką konkursu w 2015 roku. Kto pamięta Zuzę z 2015 roku? Brawo! Zuza Wiśniewska! Dziękuję za zaproszenie i dobry wieczór, a właściwie dzień dobry Państwu. I zacznę, nawiązując do występu mojego kolegi Marcina Wysockim, ale zagram sobie taką piosenkę, która myślę, że nawiązuje do pogody, czyli w parnej, skwarnej Afryce. Tylko sprawdzę, czy wszystko słychać. Tak, nawet. Skwarnej Afryce, w jej najgorętszej części. Mieście sobie albo nie, zdarzyło się nieszczęście. Wnet obiegła czarny ląd w formie wrednych plotek. Wieść, że w buszu pewien słoń pokochał antylopę. Zawrzała dżungla wszerz i wzdłuż i tylko jeden stary struś zawołał: lepiej wie. Jak była druga zwrotka, tego nie pamiętam. Muszę pomyśleć. A więc, skoro tak, to teść z tego nieszczęścia tłucze łbem o palmę. Słonia mieć zazięcia to hańba i mezalians. I w słoniowym stadzie gwałt, widzieliście idiotę? Przeniósł się więc słoń do małp ze swoją antylopą. Zawrzała dżungla wszerz i wzdłuż i tylko jeden stary struś zawołał: nie wtrącajcie się, bo słoń ma łeb. Ją lepiej bia. Płacz co chwilę, słoń
antylopa łzy leją, krokodyle. Straszna ta moralność dziś, sprawa niesłychana. Ich córeczka pragnie wyjść za mąż, za pawiana. Kiedy słoń popełni błąd, wtedy winien jest nie słoń, tylko ten, co mordę drze, że słoń małe i on lepiej, on lepiej, on lepiej wie, on lepiej wie. Takie coś. Tak, ponieważ myślę, że ja z coverami, jak widzicie, tak sobie radzę średnio ostatnio, to stwierdziłam, że zagram trochę swoich piosenek, które gdzieś tam będą nawiązywały do klimatu Wysockiego i Bardowskiego. Więc zagram teraz autorską Litanię. Mario, wstydu pełna, z pękaniami malowana. Nad narodem gwiezdna wstęga, zaogniona Polska cała. Błogosławić już nikogo nie masz mocy, takie czasy. I nie jesteś pod ochroną, dziś nienawiść jest na tacy. Syna. Świat się dzisiaj nie roztkliwia. Brzytwę już w kieszeni skrywa, po baranku czerwień spływa. W domu Bożym nie ma syna, świat się dzisiaj nie roztkliwia. Brzytwę już w kieszeni skrywa, po baranku czerwień spływa. Z monetami, papierami w ławkach, twarze czysto polskie. Panie, zmiłuj się nad nami, posyp nasze głowy proszkiem. Paradoksy wyszeptują, aż się trzęsie konfesjonał. I się myślą złudną trują, tylko dla mnie Jezus skonał. W domu Bożym nie ma syna, świat się dzisiaj nie roztkliwia. Brzytwę już w kieszeni skrywa, po baranku czerwień spływa. W domu Bożym nie ma syna, świat się dzisiaj nie roztkliwia. Brzytwę już w kieszeni skrywa, po baranku czerwień spływa. Płoną gniewem lalki z drewna, co spod jednej wyszły ręki. Fotografia bardzo dziwna, strach przyczyną ludzkiej klęski. Smutnaś, Mario, nic nie szkodzi, grzechy z nas wystają stale. Głupi człowiek często błądzi, kiedyś się nawróci. Syna, świat się dzisiaj nie roztkliwia. Brzytwę już w kieszeni skrywa, po baranku czerwień spływa. W domu Bożym nie ma syna, świat się dzisiaj nie roztkliwia. Brzytwę już w kieszeni skrywa, po baranku czerwień spływa. Dziękuję bardzo. I jadąc dalszym ciągiem, kiedyś w Lublinie, bo ja jestem uczestnikiem festiwali piosenki i kiedyś wracałam, tą piosenkę, którą teraz zaśpiewam, zagrałam po festiwalu właśnie w Lublinie, natchnięta klimatem Lublina, Lubelszczyzny.
I druga piosenka również została napisana rok później po tym samym festiwalu, więc taka klamra i nazywa się Sójka. Pieśń upierzona tak, że aż dusza się zechciała wznieść, zgrabnie niczym ptak. Ciepły promień wkrada się do snu, topi wszelki lód. Jesteś piękny mój słoneczny dniu, lecę do twych stóp. Mam na kostce sznur, ten odciska wzór, boli jego splot, gdy chce zacząć lot, śpiewa na. Śpiewam o planach, o świecie bez krat, gdzie każde pióro osobne cudo lekko wpadł. Zalśnił mi na oku jego pierz, dumny gość jak paw. Oczy miał uważne, ostry dziób, przeciął liny swój. Razem ze mną się nad drzewa wzniósł, ponad chiński mur. Tak jak sójka chce w monogamii trwać, mniej mam w oczach swobodą, mogę spać i śpiewać na. Śpiewam o planach, o świecie bez krat, gdzie każde pióro osobne cudo lekko pływa wiatr. Pływa wiatr. Widzą kota, co na drzewo wlazł, a nie błękit drzwi. Chcę przekazać tobie piosenkę tę, czyś jest kruk czy gil. Nie obawiaj się żarłocznych szczęk, wznoś się jak chcesz, żyj. Przyjdzie taki czas, że odejdzie lęk, pragnę widzieć was, słyszeć waszą pieśń. Na. Okej, dobrze było. Raz, dwa, a! Na. Śpiewam o planach, o świecie bez krat, gdzie każde pomyłki są rzeczą ludzką i nic, co ludzkie, nie jest mi obce. Dobrze. I na zakończenie zaśpiewam koniec i początek. Czyli i dodam, że to jest utwór premierowy, nigdy go jeszcze nie grałam na żywo.
sosnach, w jodłach, mnogość zmysłów nad głowami. W wodach, w łąkach, trzepot życia nad życiami. Tobie dzięki za bezkresy horyzontu. Świat jest wielki, nie powrócę dziś do domu. Jedna rzecz się zaczyna tam, gdzie inna się urywa. Taka to już życia drwina. Co mnie jeszcze tutaj trzyma? Jedna rzecz się zaczyna tam, gdzie inna. Moich myśli. Dusza po sadach szuka, kto by był jej bliźni. Czasem żagiel wzdyma się od wątpliwości, czasem żagiel wzdyma się od wątpliwości, jednak aj, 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 jeszcze raz. Czasem żagiel wzdyma się od wątpliwości, czasem żagiel wzdyma się od wątpliwości, jednak barier nie postawię w ogniu złości, jednak barier nie postawię w ogniu złości. Czasem żagiel wzbija się od wątpliwości, czasem żagiel wzbija się od wątpliwości, jednak barier nie postawię w ogniu złości, jednak barier nie postawię w ogniu złości. Jedna rzecz się zaczyna tam, gdzie inna się urywa. Życia drwina. Co mnie jeszcze tutaj trzyma? Jedna rzecz się zaczyna tam, gdzie inna się urywa. Taka to już życia drwina. Koniec i początek, to koniec i początek, to koniec i początek, początek z końcem, początek z końcem. Jedna rzecz się zaczyna tam, gdzie inna się urywa. Taka to już życia drwina. Co mnie jeszcze tutaj trzyma? Jedna rzecz się zaczyna tam, gdzie inna się urywa. Taka to już życia drwina. Co mnie jeszcze tutaj trzyma? Dziękuję Państwu bardzo. Zuza Wiśniewska. Bawcie się dobrze. Dziękujemy pięknie. Zuza w duecie z Jankiem. Dziękujemy pięknie. Czekam na te oklaski. Która muszka? No, teraz jakby większe, że tamta bardziej kiczowata, ta artystyczna. Dobrze, to ta zostaje. Chyba, że mi będzie bardzo gorąco, to zdejmę w ogóle wszystko. Znaczy, muszkę zdejmę. Dobrze. Kochani, przychodzi czas na laureata drugiego miejsca konkursu wczorajszego, a będzie nim Jakub Chucki. Prosimy bardzo, Jakubie. Zapraszamy.